Sõbrad, sügis tikub peale ja pärast tuleb ka talv, aga tahaks ju võimalikult kaua väljas olla. Oovis, no siis tasub teile endale muretseda selline mõnus talveaed. See siin on, no ütleme ausalt, võib-olla natukene tillukene, aga see, mis sealt paistab, see on juba rohkem minu mõõt. Tevere, see on juba minu mõõtu rohkem. Siin ma tunneks ennast mõnusamalt, aga millega täpsemalt tegu on? Antud juhul on tegemist klaasialumiinium talvaedadega. Kõik küljed käivad lahti, klaasist katus, klaasist seinad, täiesti ilmastikukindel lahendus. Selles suhtes, et ta talvel on küll külmhoone, aga kevad sügise pikenduseks ideaalne. Et on alati variant ka teha liimpuidust, et meie tavapuitu ei kasuta, sest tavapuit ei ole nii ilmastikule vastupidav, ta hakkab keerama, väänduma, et liimpuit on kindel lahendus. Ja kaua selline mul vastu peab siis? Klaasialumiinium lahendus on eluaegne. Selles suhtes, et tee idane ei mädane, ei juhtu temaga midagi. Klaasidega samuti. Ja hooldamine lihtsalt siis pean klaasid ise puhtaks pühkima, no, kudaks välja näha või peab midagi veel tegema. Aga see on üldiselt siis ka naiste töö juba. Oi mees, sa sai praegu niimoodi. Lähe vaatame sisse ka sellega. Ma vaatame, tunnen sulle kaasa, kui su naispere seda näeb. Aga see, lükkad ustega olid need, jah? Et ma midagi kangutama hakkavad lükkan. Just, et... Lükkadus ja kõiki neid siis saab liigutada. Jah. Sujuvalt saad lükata kõik, haakuvad oma vahel, lähevad üksteise taha kinni ja ei pea olema siin reisisaati, et igat ust eraldi liigutama, vaid saad ükshaaval ja järjest tulevad taas kord kaasa. Et hästi kasutajasõbralik lahendus. Kui ma tahan suuremat või väiksemat, kuidas teil mingi standardiseeritud need asjad või? Antud juhul on selle mõõdud on kuski 4x7 meetrit, aga kõik on vastavalt tellija soovidele, et... Et see on nii kõrgust, laiust kui just, sügavust, kõik asja saab. Et teeme nii-öelda rätsepa lahendused, et vastavalt kliendi soovidele. Ja see ka, et maja on enne püsti, on mul tekib idee, ma tahaks enda talveaeda saada, siis tegelikult te liidate kuidagi selle asja ära ja või mul peab endal, on mingid eeldusi selleks vaja? Põhimõtteliselt tegelikult ei ole, et teostame kõik tööd algust lõpuni, et vaja teeme vundamendi alla. Kui on olemas olev terass juba olemas, siis saame ka seda tugevdada ja kindlasti selle sinna peale paigutada, et ei ole sellega mõelda. Vaatame siis see katus alla ka. See nüüd, mis põrand see selline on? See on nüüd nagu puit või plastik? Sellega enam rohelisemaks minna ei saa, et see on 95% puhas bambus. Et miks te just olete bambust kasutanud? Eksklusiivne. Et kui me võrdleme nüüd bambust, mingi tavapärase puiduga, siis bambuse samuti ta ei mädane, ta on tegelikult eluaegne. Ta tahab küll hooldust saada iga aastas tõllitamist, et siis ta püsib nagu ilus ja viisakas. Aga taaskord taga juhtu midagi ja tema eelisteks on siis siuke lai laud, et ta on cirka 20 senti lai, tavapärane on 10-15. Ja katus ütles, et see ongi klaaslagi, aga kui ma ei taha klaaslagi, ütleme, päike paistab juba liiga sisse, kas ma saan kuidagi mingi toonitud klaase või ja, kuidagi... Jah, absoluutselt. Et antud juhul on pronksklaasid, see on üks populaarsemaid klaasitooni, see on tehase toonid, ei ole kiletatud. Ja kolm populaarset tooni oleks klaasidele siis kirgas, pronks ja hall. Oled ise talvel olnud siin? Absoluutselt. Kannatab olla, sul on vaatan 200 soojuskiirgurit, et sellest täiesti piisab, saab talvel istuda. No. Saad jõulusööki siin süüa. Peaaegu, ütleme nii, peaaegu. Mitte päris tegemist ikka ühekordsete klaasidega, aga hästi tahte siis saab ikka. Mis mul kohe alguses silma ja kui me juba selles pisikeses väikses talvaees olime, tulge vaadake siia välja. Vaat sellist jacuzzit tahaks küll, ma arvan, iga üks endale. Seal ma aru saan, siis see on samamoodi A-profiiliga ju poole pöördudes, siis saab ka endale sellise toreda, ütleme niimoodi, mõnulemisnurga. Jaa, absoluutselt, et see on nüüd välispa vann. See on ikkagi lõõgastus vann, kus, mis teeb sul massaasi, annab aroomi, valgusteraapiad ja kõik muusika sinna juurde. Et meeleolu loomiseks on ka kosed, et see on tipparustuse vann. Siin on igasugused bakteri eemaldid peal, mis hävitavad sees olevaid baktereid. Et siin on kaks lamamiskohta ja kolm istumiskohta. Kas juures see vesi on nii mõnusalt soe, et tegelikult tahaks kohe siia sisse hüpata? See võimalus on olemas. See on äge, aastaringselt saab sellist väljas mõnud. Ja, ta on soojustatud, pealispind on soojustatud ja muidugi kui ei kasuta, peab kate peal olema, et püsiks soe, aga kate lahti kogu aeg on soevesi sees ja anna kuuma. Ja kui te mõtlete, et ei, et kus mina võtan oma rümba paljaks ja lähen sellisesse mullide vahele siia hullama, et naabrimees ju näeb, siis selle vastu on ka A-profiilidele abimees olemas. Näete, taskust tuli üks väike valge pult ja te tõstate endale, ops, kerki. Ja kas siis olete siin üksi, kaksi, kolmekesi või ma ei tea, peate mingid suuremad suguvõse kokkutulekud. Privaatsus tagatud samamoodi ka, mis teine suur pluss on, siis see tuule takis on. Just, et kui sa oled vannis, siis tegelikult on jube mõnus, kui tuule võtab kinni.
Aga see nüüd on siis maksimum või mõni tahab ütlema, mõni on kossumees, ta tahab ütleks kõrgemal kuidagi? Ja ikka saab, et antud juhul 2 meetrit laiust tagab kõrgus, et üle 1700 mm siis kõrgust ei saa. Kui paneel läheks kitsamaks, siis saab kuni 1900. Ja kuidas teiega ühendust saab, kui ma taan endalt alvaajade või siis sellist mõnusat spaakeskust ja aedikut? Jätkuvalt internetist, et meil on 2 kodulehte, aprofiil.ee, mis on siis mõeldud talvaajadade ja rõdupiirete jaoks, ja mullivannid.ee, mis on siis mõeldud välispaavannide jaoks.